Otnite mu hlavu, nech nevytrča z davu. Veď ľudstvo potrebuje rovné šíky, nebudeme sa maznať z niký. Otnite mu hlavu, nech nevytrča z davu. Nepotrebujeme takýho zembukov, nech si ju nosí pod pazuchou. Aby sme si boli všetci rovní, aby sme mu videli do očí, aby sa dodržali normy, aby nás nikdy nepreskočil, aby nezatienil našu slávu. Otnite mu hlavu. A na záver to najlepšie, na více kopaky a prechoďáky hradom Korno. Takže Bratislava, dobrú noc. Ladies and gentlemen, the great show is beginning. The vibration 6 to 9, Borobu Opet Doma. All right. You wanna ride in the tunnel of love. You got to go around, make an honest living. All right. You got your ride through the tunnel of love. Gonna move down by the little riverside. You got the right invitation. You got no need to be patient. You're going round the fire. You're gonna find a way to make the scene. You got the love. You got the right invitation. Čo si sa zbláznil? Tí pankáči hrajú lepšie ako my. A načapal si niekoho? Pripadám ti ako fízel?